Sí, en principio, muy buenos días a su medio de comunicación. Sí, evidentemente la unidad de gestión de riesgos viene haciendo una evaluación, principalmente en el sector rural, ya que vemos nomás que en este periodo hidrológico también se nota la ausencia de lluvias, principalmente para realizar las primeras actividades agrícolas, las labores culturales que nosotros mencionamos, ¿no? Y al igual que el año pasado, también tuvimos este mismo fenómeno adverso que castigó severamente al sector rural y, por qué no decir, también a la población potosina, a la urbe de la ciudad potosina.